Ma mačči d Ameɣlal ara yebnun axxam, wid i t-ibennun ttɛettiben baṭel. Ma mačči d Ameɣlal ara iɛassen tamdint, win i tt-ittɛassan ittɛawaz baṭel. Baṭel i tettnekkarem zik, i tettɛeṭṭilem i tguni, i tettɛettibem i wakken ad d-tḥeṛṛem aɣrum-nwen. Win ɛzizen fell-as, ittak-as-d ayen iḥwaǧ ulamma yeṭṭes. Dderya d lweṛt sɣur Umeɣlal, lfakya n tɛebbuḍt d tarzeft. Dderya n temẓi am tḥerbunin deg ufus n ufeḥli. Am rrezg n wemdan iččuren titert-is yis-sen. Ur ittneḥcim ara mi ara iqabel iɛdawen-is ɣer tewwurt n temdint.